Hello, so tulisan orang lah nomination ke file hul lalle alang tumagari pilu chok aron isi kan naing mati ma pilu kurgang dai kong tin kok mala asla so jo ini sila nona ke bengi sila tulisan orang hedi la CM la ke man ne lagi kar biang long kan ke cinde ke di koi apa na cinde mati biang hang kata cinde ke bangan cinde ke Kopi koson men lode sami eres der lo. Tame ni tum ladak difu along non alang ni pon bom lo dak manja pena bang ni tum ladak second usi tum phan tame tum arjulo kopi puta sik eres mala tum alang ni tum ta nang phan hekhe. Lapen akes nomor ko anno ko pulo puta ni tum arjulo stalo ta nang phan the. Lapen akono ni tum DSP phan ala arjudun lo lata kesa ke dak nang tum nomor hai ke long po pulon ke ihin arjunon puta nang khan the aputa nang khan the lasenon difusi pon bom lasi lar dakalam ano bangke nili tuman si long di seta melake abinong at kelake tuliram rong hang alangli la APSLC a leaders ato phala poson si mane ason case ke pa bonje koi apa na cinde mati biang hang kata cinde ke bangan cinde ke